Si tienes tos y mucha flema, puedes tomar este medicamento que se llama carbocisteína. Viene de dosis de 5 a 10 mililitros cada 8 horas. Esto en adultos, también lo pueden tomar los niños. Y lo que va a hacer es disminuir la cantidad de moco y su composición. Acuérdate que el moco se va juntando y puede obstruir, te puede causar mucho malestar. Y obviamente lo que necesitamos con este medicamento es disolverlo y que con un poco de agua lo puedas ir sacando. Los pacientes que tienen tos pueden estar cruzando con un resfriado común, con influenza o con COVID. Es muy frecuente en esta época de invierno y existen afortunadamente medicamentos que los pueden ayudar.